Salut les abonnés, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Minecraft. Je sais que ça fait un petit bout que j'ai pas fait de vidéo, mais là la vidéo aujourd'hui ça va être comme je vous avais dit dans la première vidéo, on va améliorer la maison, mais on va améliorer le salon un peu. Fait que le salon c'est sûr qu'on l'améliore. Je vais peut-être me faire un petit setup gaming ici, en bas. Il y a toujours ma chambre ici, oui. Ok. Fait que ça fait un petit bout que j'ai pas joué à ce monde-là. C'est ça. La cuisine, peut-être qu'on va l'améliorer, ou peut-être pas la cuisine, mais peut-être plus ici tout qu'on va manger à table à manger. Fait que c'est ça. Et on commence maintenant. Ah, puis aussi, j'ai oublié de vous dire quelque chose, on va sûrement améliorer aussi ça ici. Fait que maintenant, là, c'est vrai, ça commence. On va commencer par aller améliorer ici, si on est capable. Fait que... Qu'est-ce que je pourrais faire? Je pourrais... Peut-être... On va réfléchir à ça, en vrai. Après, je commencerai pas par ça, parce qu'il faut que je réfléchisse à ça, sinon ça marchera pas. Fait que moi, le gaming, il va le faire. Il va faire un set de gaming, mais il va faire en dessous de ma chambre. Fait que, pour mon... C'est là. Ah non, pas dans ma chambre, mais... Excusez-moi, les amis. Je vais le faire dans ma chambre, parce que là, sinon... En bas, je peux faire d'autres choses, là, en bas, mais bon... Je vais voir c'est quoi que je vais faire. Puis si vous avez des idées, eh ben... Je sais pas, moi, les commentaires, de la misère un peu, fait je sais pas si vous allez pouvoir m'écrire dans les commentaires. Mais si vous allez pouvoir essayer de m'écrire dans les commentaires pour me dire c'est quoi je pourrais faire en dessous de ma chambre. Parce que là, moi, je vais faire un setup gaming, mais dans ma chambre, en fait. Ah, vous voyez-tu, il y a deux écrans verts, mais ça, on mettra pas ça. Je vais mettre quoi? Je sais, j'ai oublié de vous dire, on a des nouveaux trucs. Là, moi, c'est pas ça que je cherche une chaise de plage. Ah, bon. Voyons, pour un setup gaming. Tout ça. Comment on va essayer de trouver ça? Subliminal, je suis allé le trouver parce que là, ça va aller un peu à trouver. Y a-tu quelque chose? C'est quoi ça? Un aspirateur. Fait que, ouais, un aspirateur. Voyons, c'est où ça là? Ok. Aquarium. Je sais pas. Ouais, là, attendez, là, je trouve pas qu'est-ce que... Ouais, parce que... Ouais, je veux dire, les amis, que... oui, j'ai rajouté des trucs, mais il me semble qu'il y a... voyons, des trucs setup, ou ben... Ouais, c'est ça, un setup gaming.
Et... manière rapide à faire là. On va tester ça. Ah non, ça c'est plus une imprimante que d'autres choses. Fait que non, pas ça, clairement pas. Sinon, oui, il me semble. C'est quoi qu'il y a? C'est pris là où 2 secondes. Ok, ben là. Une brouette, mais ça, j'ai pas vraiment besoin de ça. Et je sais, c'est long avant que je trouve. Mais sinon, je vais m'en créer un. Si c'est trop long, je vais m'en créer un si c'est trop long. Ok, non. Va trouver, va trouver, va trouver. Puis, encore une fois, oui, je vais vous parler à la date. Je sais pas en fait si je vais vous parler de ce que je vais vous parler. Mais bon. Ben ouais, je vais vous poser une question. Pendant que j'essaie de chercher, bien évidemment. Depuis que j'ai pas fait mes vidéos, ce qui veut dire que j'ai fait un bout, c'est quoi que vous avez fait pendant que j'ai. Que... Ben voyons, quand je pourrais expliquer ça. Euh, que le bout que j'ai pas fait de vidéo, c'est quoi que vous avez fait pendant que j'ai pas fait de vidéo? Fait que. Si vous. Si encore une fois, si les commentaires marchent pour vous, n'hésitez pas à m'écrire dans les commentaires. Puis moi, ben, ça va me faire plaisir. Je vais regarder ça. Je vais regarder ça, puis si je vais, il y a des choses que je vous répondre. C'est ça. Bon, ok, je termine, je vais m'en écrire un. Fait que. Tu genre un bureau de cours, là. Que je peux. Parce que moi, je m'en écrire un, en fait. Euh. Ça sera pas long, là, je vais trouver. Ben voyons donc. C'est où ça? Inquiétez-vous pas, je vais essayer de trouver. J'essaie de trouver
C'est tout ça, là, si je vais trouver quelque chose qui va me plaire au moins, là, parce que là, ça sent bien long, pas mal, là, mon affaire. On va aller tout en bas, je sais ça, il y a des trucs en bas. C'est encore pas mieux. Ça bug, là. Je peux même me faire un bureau avec tu sais, les tables, là. Et je fais qu'en fait, j'aurai pas vraiment le choix de faire ça. J'ai pas vraiment le choix. Ben là, c'est ce que je trouve à rien, les abonnés. Ah, un clavier. C'est quoi ça me prendrait tout? Ah ben, je pense c'est pas mal. Je pense que c'est pas mal ça. Ah non, aussi, ben, on va commencer à construire. Fait que, oh boy, peut-être que la manière qu'on va faire ça, on pourra peut-être pas. Fait que laissez pas les abonnés, ça ne sert à rien que vous m'écrivez dans les commentaires c'est qu'est-ce que je pourrais faire en bas. En fait, on va peut-être faire le setup ici parce que j'ai pas vraiment le choix. Comme ça. Puis ouais, ben là, ça, comme ça, ok. Oh, oui. Aïe. Toi, là. Compliqué. Bon, ok, je l'ai eu, là, voilà, voir. Bon, je l'ai eu. Là, si je suis capable d'aller mettre des petites lumières, des petites lumières, ou ben, tu sais, je vais faire quelque chose de chill, là, quelque chose de chill, ou ben, juste, tu sais, je vais mettre des torches, puis là, je me mets. Puis là, je ferme, qu'est-ce qu'il y a là? Parce que j'ai pas trop le choix de fermer qu'est-ce qu'il y a là. Si je veux me faire une pièce là. Comme ça, effectivement. Je m'excuse parce que j'ai dit un peu n'importe quoi. J'ai pensé à quelque chose. Fait que si vous m'avez attendu, c'est pas de ma faute, là. J'ai pensé à quelque chose. Fait juste ça, là. J'ai juste pensé à quelque chose parce que mais quand je pense à quelque chose, je dis ou je le dis dans ma tête. Puis si vous m'avez entendu chuchoter quelque chose, ben, c'est ça. Fait que vous allez pas avoir besoin de me demander c'est quoi chuchoter. J'ai
pas fait par exprès, c'est pas... Mais bon. Oh, ah oui, j'ai mis des portes dans ma chambre. Évidemment, parce que là, sinon... Ah, bon, ok. Let's go. Ici, le salon, en revenant sur le salon, Je sais pas, j'ai pas réfléchi. mais si je pense. Oupsie! Euh, Peut-être que je pourrais changer de divan. Je sais pas si je peux changer de divan, mais de divan, parce que là... Sinon... J'en avais vu un divan tantôt. Hey. Ça. En fait, c'est juste. Du n'importe quoi. En fait, là, t'es en train de me dire que je peux mettre ça juste à une place, là? Sur le divan, oh non, ok. Je prendrais pas ça si je peux juste mettre ça à une place. C'est pas normal. Fait que si ça marche. Le pire, c'est qu'il y a des choses que j'ai pas essayé avec celui-là. C'est oui, bien m'accroupir pour faire ça, mais fait que je sais pas si ça marche. Mais je pense pas. Euh... Ok, comme ça. Non. D'abord, ben, le divan, on va le laisser de même. Je vous dis que j'allais améliorer ça, mais là... Je sais pas comment l'améliorer. Ben, au pire, d'abord, on va rapporter ça, on va rapporter ça à l'autre... à la prochaine vidéo que je vais faire. Fait que dites-moi en commentaire si vous avez des idées pour le divan. Je vais sûrement leur dire à la fin. La salle de bain, C'est correct, ça? Juste la porte qui est. pas correct par exemple. Je sais pourquoi j'ai mis cette porte-là, mais c'est pas la meilleure, mettons, des portes pour une salle de bain. Fait que ça va être ça. La cuisine en vrai, là, En vrai, je pense que c'est pas pour laisser faire, c'est ça. Ça
Ça aussi, dites-moi dans les commentaires si... Qu'est-ce que je pourrais améliorer? Comment je pourrais améliorer ça? Ça ici... je vais regarder quelque chose, mais... Pas là. Voyons, là, là. Voyons, ça va être où ça? Il y a quelques secondes, je me souviens même plus de ce que j'allais chercher. Mais je suis rendu maintenant, je m'en souviens. Puis c'était ça. Je sais, la cuisine aussi, je pourrais quasiment l'améliorer. Mettre des bancs au comptoir que j'ai fait. Je voulais voir le micro, mais il marche pas bien. Fait qu'il marche pas. C'est comme tout. J'ai payé ça pour rien, j'ai l'impression. Mais des... il y en a que c'est pas super. Enfin, ouais, c'est ça. On va laisser ça comme ça. Ah! Ok. C'est juste ça. Bon. Ça. Ça. Ça d'abord. J'ai pas le choix. Bon, ben, la cuisine, ça veut dire que j'ai pas vraiment grand chose à faire. Ici, oui, je l'ai. Ce que je vais faire, ne vous inquiétez pas. Je vais m'arranger. Bon, ok. On détruit ça. On remplace ça par ceci. Ah! C'est bon. J'ai compris. Merci. On remet ça là. Ouais. Le frigidaire, ça va là, dans les objets. Les gars. Je m'excuse les abonnés. Après ça.
Ça va être pas mal ça, comme ça. Parce que si je m'ai déplacé, parce que là, j'étais dans mon. Je suis dans mon lit, fac, c'est normal. Comme ça. Ouais, ben, c'est parce que. Si vous demandez, oui, Jovan, pourquoi t'es dans ton lit? C'est oui, parce que je vais vous dire, je joue souvent dans mon lit, pas mal, tout le temps. Puis, ouais, ça va être comme ça, pas mal tout le temps. Fac, ça. Si vous vous demandez pourquoi je joue dans mon lit, c'est normal, là. Posez-moi pas de questions, c'est normal. Puis là, au moins, pour améliorer ça, c'est bon. À cette heure, ce que je vais améliorer, ça va pas être ça. Oui, mais bon. Ça va être ici. Ici, parce que ça, je trouve pas ça trop parfait. Fait que ce que je vais faire, je vais remplacer ça par ça. Oups, j'ai détruit ça. Je vais le réparer, c'est pas grave. Allez, comme ça. Le bar aussi à cette heure. La piscine. Et là. J'avoue que le camping, techniquement, j'ai fait le camping fermé, ça j'avoue. Mais bon. Ça, c'est sûr que là, c'est pas trop. Mais c'est quoi que tu veux là-dedans? C'est pas grave. J'ai pas montré ça, ça fait longtemps, je sais. Ça fait quand même longtemps. Alors, tu sais, de mes abonnés, ceux qui connaissent Awariz, Talcado, Johan, Yonanas, ça va comme ça. C'est ça. Fait que j'ai fait en sortir ça. Fait que j'ai fait une glissade Awariz. En même temps, ici, ça fait Talcado. Ici, ça fait Lucie. Ici, ça fait Johan. Mais ce serait plus. T'as le cadeau, ben des couleurs à Waris là, qu'il y a là, mais on va recommencer ici. T'as le cadeau, Lucie, à Waris et Johan, mais il n'y a pas Anna. Mais c'est pas grave parce que, anyway, de toute façon, ça ici, c'est sûr, je pourrais le faire en Anna. Ça, c'est sûr. Mais tu sais, ça veut pas dire que je vais le faire. Ça fait quoi si, mettons, je mets ça comme ça? Ça fait-tu beau en masse? Ouais, c'est déjà mieux comme ça. Maintenant, j'enlève tout. Non, je sais, si vous vous demandez, moi non, moi je suis pas sur Java, je suis pas sur Minecraft Java, je suis sur Minecraft Bedrock. Ah ouais, hein, c'est vrai. La dernière fois, j'avais poussé plein d'heures le site là. Ah ouais, ah ouais. Ah ouais. Ah, c'est vrai. Bon, ben c'est ça, là, pour l'instant, ça va être ça. Voulez-tu vous montrer la plage? Ouais. Si vous voulez, on peut améliorer la plage un peu. On va mettre des trucs de plage, plein d'affaires. Ok.
On a beach. C'est des îles d'affection d'abeilles. Parc des chaises de plage. Beach. Quand on écrit un bleu coudonc? Umbrella. Voyons, je vais chercher. Ah, puis on va tester quelque chose aussi dans cette vidéo-là. On va tester quelque chose. Que je suis pas sûr si ça va marcher. Mais c'est que j'ai déjà testé avec la plaque de peinture. Mais aussi, j'ai déjà testé ça, mais ça prend la plaque de peinture, évidemment. Fait que. Voilà, bucket. Ok. Puis je ferai peut-être un petit bar ou quelque chose de genre sur la plage là, la prochaine fois. Là, mais pour l'instant, je vais faire juste des petits bancs, là, ouais, des petites chaises de plage. Mais le problème, c'est que je ne trouve pas. Quand j'appelle. Excusez, ça prend du temps, mais je sais pas, je fais donc. Ah oui, c'est vrai. C'est ça que je voulais. J'avais complètement oublié. Et puis ceux qui connaissent ben, les bananes, qui connaissent les bananes ici. Une question en fait. Quel youtubeur est-ce que vous connaissez? Moi, si vous voulez que je vous dise, je peux vous le dire. On a les bananes. Swan Eneo. Amenakis. Ça c'est pour. Vous avez pas été obligé de le savoir. Mais bon, c'est pas grave. Johan, Talcado, Awariz et Anna. Fait que ceux-là, je les connais, puis je les aime bien, je les écoute.
Puis Unchained, Brice, qui fait partie avec Unchained. Il fait ses vidéos lui aussi. Théo qui fait partie avec Unchained, puis Brice, puis toute la gang. Mais qui fait ses vidéos aussi. Fait que c'est ça. Puis DHM aussi, mais lui. Là, je sais pas c'est quoi qu'il fait comme vidéo. Il doit faire des vidéos de Minecraft aussi. Mais bon, je suis pas sûr. Mais je sais qu'il en fait avec Brice, puis tout le reste de la gang, avec Unchained, puis. Mais bon, vous comprenez? Fait que si vous les connaissez, abonnez-vous. Abonnez-vous s'il te plaît si vous les connaissez. Ça serait. C'est. Mais bon. On va passer à autre chose. Sérieux, il est où? J'en ai marre de chercher, c'est long. Dans la pédale. C'est long. Aïe là. Ah, ok, c'est le même pour écrire ça. Et on va compter en 1, 2, 3, 4. Je sens que ça va être long. Bon. On fait 1, 2, hop. Ben voyons. C'est. Ça voudra pas. Oh, mais pas de suite, en tout cas, ça va pas de suite, hein. Oh, boy. Ça va être lent. Ok. 1, 2, 3 pour avoir des espaces. Il y a juste celle-là que j'ai pas réussi à trouver. Mais bon. Parce que c'est pas facile, je te dis. C'est facile parce que t'as besoin de faire ça de même, mais. Bon, là, je vais juste en mettre 4 là parce que sinon. Ça va être trop long. Déjà, c'est déjà assez long de même à chercher, là. Fait que moi, je ne tente pas d'être comme ça. Que ça va être trop long à chercher. Et long.
Bon, ok. Enfin, les abonnés, on a réussi à trouver. Au moins, ça c'est déjà assez cool d'avoir trouvé la bonne couleur. Puis là, moi, je voulais tester quelque chose avec vous. Moi, je voulais tester quelque chose avec vous. Fait que, on va le tester maintenant. Je vais le retester. Je sais que... Je vais pas dire que ça va marcher. Mais... C'est quoi que tu veux? On va l'essayer parce que... Sérieux? Les abonnés... Comment? Cool. On va prendre ça. Ah! Ok. En fait, ça fait pas ça, en fait. Ça fait rien du n'importe quoi. Ça, tu me niaises. Ça me niaise. Mais si je suis pas capable de le faire, sorry, bon ben... Je viens de savoir quelque chose, fait que... Pas je viens de savoir quelque chose, je sais pas. Mais bon... je sais, c'est pas cool. Puis que... C'est plate. Puis qu'on aurait tous sûrement voulu que ça marche, mais... C'est qu'est-ce que tu veux, ça marche tout le temps. Mais là... Comme là, ça n'a pas marché. Fait que ça va être ça. Fait que les abonnés, c'est la fin de cette vidéo. J'espère que vous l'avez aimé. N'hésitez pas à la liker et à vous abonner. Ça me ferait vraiment plaisir. Et on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Et je vous dis tout bye bye et à bientôt.